Koṃṃool Jisōs. Ej juon Anij eṃṃan. Amen. Ṃool bwe Anij in jej jerbal ñan e, ej juon Anij eṃṃan. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Ṃool Irooj. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Ṃool bwe Anij in jej jerbal ñan e, ej juon Anij eṃṃan. Ṃool Irooj, ṃool Jisōs. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Aet ṃool, hallelujah. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Im ij lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Eṃool bwe Anij in jej jerbal ñan e, ej juon Anij eṃṃan. Kwōj loe. Kwōj lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Ṃool Jisōs. Kwōj lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Nōbar etaṃ Jisōs. Kwōj lo an Irooj eṃṃan ñan eō aolep raan. Eṃool bwe Anij in jej jerbal ñan e, ej juon Anij eṃṃan. Ṃool bwe Anij in jej jerbal ñan e, ej juon Anij eṃṃan. An Irooj eṃṃan ñan aolep raan. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan aolep raan. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan aolep raan. Ṃool bwe Anij in jej jerbal ñan e, ej juon Anij eṃṃan. Amen. Ḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo jibboñ in ak raelepen rainin. Ke, kaṃṃoolol Anij kōn Anij in ad. Jej lo an eṃṃan ñan kōj jān iien ñan iien. Ilo iien nañinmej, ej pād im eṃṃan ñan kōj. Ilo iien eñtaan, ej pād im eṃṃan ñan kōj. Ilo iien aikuj, ej pād im ej eṃṃan ñan kōj. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij in ad eo im ejeban etal im eḷḷāḷọk jāne. Ak jenaaj pād wōt im ekkejel im atartar ippān, pād wōt im tōt ippān ilo arro mour im jerbal im kōṃanṃan ankilaan ilo raan kein āliktata. Im kaṃṃoolol e kōn mour ko ad. Im koṃṃool rikaki Ryan kōn aṃ kwaḷọk kadkadin mour kein aṃro. Im juon bwebwenato eḷap an eṃṃan im kōppālpāl. Ñe koṃi kōṇaan roñjake, ekwe itok ippān rikaki in jememi eo me enaaj bwebwenato im koṃ naaj lukkuun bwilōñ im lowaan lukkuun eṃṃan. Jejeḷā ke eñin pepe kab karōk eo an Anij. Juon ri-Ratak im juon ri-Rālik, ta? Ratak. Juon ri-Mājro im juon ri-Likiep. Ilo ejjeḷọk kōtmāne, ilo ejjeḷọk plan e, koṃ raar jab pepeki, koṃ raar jab plan e. Ak kaṃṃoolol Anij. Kōn ke kōm jeḷā ke kōmij pād ilo pepe eo an Anij eṃṃan im eweeppān. Im eḷap aō jeraaṃṃan kake bwe imaroñ in pālpel kōn jerbal eo an Irooj. Im ij tōmak eḷaññe āinwōt an rikaki in ba, ñe iar itok bwe in pād ijekein, ekwe iban kar juon eo me ej ri-karijer an Kraist. Ak eḷap aō utiej kab kaṃṃoolol. Iar pojak bwe in itok ñan jikin jikuuḷ, ak ij kaṃṃoolol Irooj. Koṃṃool tata. Emaroñ in kōṃṃan bwe in juon ri-karijer an eo eṃṃan tata. Im eḷap aō jeraaṃṃan ilo raelepen rainin. Im bar juon alen kaṃṃoolol e kōn mour eo aō im baaṃle in aō. Elōñ men ko me Anij ejjab likjab. Ñe inaaj bwebwenato kōn eṃṃan ko an Anij, enaaj raan im boñ. Enaaj iiō im bar iiō ñan ñe enaaj jepḷaaktok ad kwaḷọk kōn eṃṃan ko an. Jinoin aṃro ilọk im jerbal ilo Wōjjā, ekar jet iien ko rekar kanooj in eppen. Ak jej lo an Irooj eṃṃan ñan mour ko ad. Meñe kōm ar complain im ba kōmij jepḷaak ñan Mājro, ak Irooj ear ba, ij pād wōt im lale koṃ im kōjparok koṃ. Jab ebbeer. Rainin ejjeḷọk iien bar ebbeer, ak ej iien arro wōnṃaanḷọk ñan kōṃṃane jerbal eo an, ñan kadedeḷọk. Kwōjeḷā Anij ear pepeki eok im pepeki eō bwe kōjro en pād ilo epepen in ñan kadedeḷọk jerbal eo. Kate kōj bwe ṃōttan jidik enaaj jepḷaaktok. Aolep iien jej ba, jej jab pād ilo jinoin, jej jab pād ilo eoḷap, ak jej pād ilo jeṃḷọkin iien. Kōn men in, jej aikuj in kate kōj im wōnṃaanḷọk ilo ad jerbal ñan Irooj bwe jej jab make iaad. Amen ke? Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo jibboñ in rainin. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Im ikōṇaan bwe koṃwin jouj im keememej eō ilo raelepen rainin im jar ñan eō ilo awa in. Jen jar. Jeova Anij Jememej ilañ, bar juon alen kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan ej itok jān karōk eo aṃ im kōṇaan eo aṃ, pepe eo aṃ bwe kōmin kobatok ippān doon. Eñin iien eo eṃṃan tata im kōmij kabuñ būruōm. Im Anij, ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ij kile eok āinwōt juon Anij eo me ekajoor, im Anij eo ejjeḷọk men eṇ epen ñan e. Im ij jar, kōṃṃan bwe in jab kōnono iuṃwin tōl an armej, ak en iuṃwin tōl eo aṃ. Kōjeraaṃṃan kōm im aolep rein raar kobatok ilo jibboñ in ñan aṃ roñjake kōṇaan eo aṃ ñan kōm im pepe eo aṃ eṃṃan ñan mour ko am. Kōjeraaṃṃan kōm bar juon alen ilo raelepen rainin. Ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ñe jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo raelepen rainin āinwōt ke juon iien eṃṃan eo me ej kōṇaan eo an Anij im pepe eo an Anij in ñan kōj bwe jen kobatok ippān doon kōn wōr wūn im wōr tokjān bwe jen roñjake kōn Anij eo arro. Wōn Anij? Juon Anij in lọmọọr. Elōñ men ko me kadkad ko kadkadin Anij im ej kaalikkar ñan kōj jān jeje ko rekwōjarjar. Elōñ men ko me Anij ej eṃṃan ñan kōj kaki im kadkad ko kadkadin Anij ñan mour ko ad. Im jọteen in ak raelepen rainin eḷaññe kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ tok ippaṃ tok, ekwe ikōṇaan bwe jen kobatok ippān doon im elōñ men ko ñan ij wōnṃaanḷọk wōt im kōnono kaki im rej laajrak jān naan in Irooj ilo raelepen rainin. Im ij jab itok kōn kōnono kōn ta ko ij ba ak ñan ta ko naan in Irooj ej ba im ej jiroñ kōj ilo raelepen rainin. Im elōñ men ko ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kōnono kaki im kaalikkar ñan kōj kōn wōn Anij ñan mour ko ad. Im elōñ bwebwenato ko reṃṃan im jenaaj roñjaki ilo raelepen rainin ilo ad katak im lale wōn Anij ilo raelepen rainin. Im ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Exodus 7 ñan 9. 7 jebta im 9. 3 jebta, 7 eoon im 9. Ñe kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn kobatok ippa im ālikḷọk. Amen. 3, 7 im 9. Inaaj kōnono ej āinwōt in ej ba, im Irooj ear ba, iar lo an ri-Ijipt keeñtaan armej ro do, im iar roñ aer kūr. Iar roñ aer kūr bwe in lọmọọren er jān ro rej kōṃakoko er. Ña ilukkuun jeḷā kōn joñan aer eñtaan. 9, ej ba, iar roñ an armej ro do kūr bwe in jipañ er, im ij lo an ri-Ijipt ro kanooj keeñtaan er. Ej lo aer kanooj in keeñtaan er. Ekwe ilo jọteen in ak raelepen rainin, ijaje ewi wāween im ekōjkan aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn bwebwenato in. Juon bwebwenato eo eṃṃan, juon bwebwenato eo emaroñ in kadeilọk kōj im kaalikkar ñan kōj kōn wōn Anij. Im elōñ men ko me inaaj kōnono kake iuṃwin bwebwenato in, im elōñ bwebwenato ko inaaj bōktok ñan kōj bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kake kōn Anij eo ad. Im jibboñōn in rainin ak raelepen rainin, bwebwenato in emaroñ in kaalikkar ñan kōj. Inaaj bar riiti, ej ba, im Irooj ear ba, iar lo an ri-Ijipt keeñtaan armej ro do, im iar roñ aer kūr, iar roñ aer kūr bwe in lọmọọren er jān ro rej kōṃakoko er. Ña ilukkuun jeḷā kōn joñan aer eñtaan. Amen ke? Ekwe ijaje ta eo kwōnaaj kar bōktok ñan kōj im title e tok im bōktok bwe jen roñjake ilo raelepen rainin. Ak eñin men eo ikōṇaan bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kake jān bwebwenato in emaroñ in bōktok ñan kōj bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im eñin men eo ikōṇaan jiroñ eok im jiroñ eok ilo raelepen rainin. Ke Anij ej lo eok im ejeḷā eñtaan eo aṃ, im ejeḷā wōn kwe, im epojak ñan kwe, ñan an lọmọọren eok jān ta eo kwōj jitōñake ilo mour in. Hallelujah. Eñin men eo ṃoktata ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kake ilo raelepen rainin. Āinwōt juon naan eṃṃan ak juon bwebwenato eṃṃan eo Anij ear kalimjek armej ro doon, ear lo er im ear lo joñan eñtaan ko aer, im ear jab likjab jān er, ear jab eḷḷọk jān er, ak ej ba iar wanlaḷtak bwe in lọmọọren er kōnke ij roñ im ij lo aer eñtaan. Im raelepen rainin, oktaktak ñan kōj rainin, Anij ej lo eñtaan eo aṃ, im ej lo problem eo aṃ, im ej lo ta eo kwōj jitōñake. Ejjeḷọk men epen ñan Anij, men eo armej ebōde, Anij emaroñ e. Hallelujah, nōbar etaṃ Jisōs. Anij ej loe. Ej lo eñtaan eo aṃ. Ej lo problem eo aṃ. Ejeḷā wōn kwe. Ejeḷā wōn ña. Ejeḷā ta eo kōjro jitōñake. Ejeḷā ke ewōr nañinmej ko kwōj jitōñake im kwōj eñtaan kake ilo etan Jisōs eo ej loe im ejeḷā jān ettoḷọk. Hallelujah. Kwōmaroñ in problem kōn elōñ problem ko ilo mour in. Anij ej loe. Anij ej loe. Ejjeḷọk men ejjab loe, ejjab pilo bwe en jab maroñ in loe. Ej lo eok, meñe ear lo eok jān ke kwaar inono ilo jān jinoṃ, im jān ke kwaar jinoin im ejaak di ko diṃ, ej ba, ear lo eok ke ear ittino, iar pād ilo jān jino ilo ittino. Ejjeḷọk men ennojak, ejjeḷọk men ettino iṃaan mejān Irooj. Ak men Baibōḷ ej ba, rej keelwaan iṃaan mejān Irooj. Ej lo men eo ālik im ej lo men eo eḷap. Ej lo men otemjej im ej lo problem ko reḷap ilo mour eo aṃ. Ejjeḷọk men epen ñan Anij. Amen ke armej ro an Anij? Amen, ej lo eok. Ear jab jide, ear jab al ilen bwe kwōn itok bwe kwōn roñjake ke Anij ej lo eok ilo raelepen rainin. Kwōmaroñ in problem ippān eok kōrā jeraṃ, kwōmaroñ in problem ippān ajri ro nejiṃ, ak kwōmaroñ problem ippān ro jeraṃ im ro ṃōttaṃ. Im kwōmaroñ in ba ejjeḷọk ej kea kake eō, im ejjeḷọk ej lo problem ko aō. Aet eṃool ejjeḷọk armej enaaj lo problem ko aṃ. Ak wōn eo ej loe? Anij ej loe. Anij ej loe. Ejeḷā problem eo aṃ. Im ejeḷā problem eo aō. Ejeḷā inepata eo an būruō. Ejeḷā wōn kwe. Im ejeḷā wōn ña. Hallelujah. Ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ, eṃoktata ear jeḷā wōn kwe. Eo ear kāālōt eok bwe kwōn pād ilo epepen in rainin kōn wōr wūn bwe kwōn kōṃṃane jerbal eo an. Hallelujah. Nōbar eok Irooj Jisōs. Ñe ear lo ro nejin Israel im ri Israel ro, ear lo aer eñtaan, ear lo joñan aer eñtaan im ej ba, iar lukkuun loe im lo eok joñan aer eñtaan. Ej lukkuun lo eok im ej lo lukkuun joñan eñtaan eo aṃ. Im ejjeḷọk emaroñ in jipañ eok, ejjeḷọk emaroñ in bōkḷọk problem eo aṃ im lo lukkuun eñtaan eo aṃ. Wōn wōt ej loe? Anij ej loe. Ñe ear lo ro nejin Israel im armej ro doon, ej lo eok. Ej lo eok ilo raelepen rainin. Ej lo eok. Ejjeḷọk men ennojak. Ejjab pilo. Jemaroñ in pilo im kalimjek kajjojo iaad im jab lo eñtaan eo an būruōṃ. Emaroñ in wōr juon men kwōj eñtaan kake. Eto aṃ eñtaan kake im kwōj pukot mejaḷan im kilen bwe en jako jān mour eo aṃ. Anij ej loe. Anij epojak ñan eok. Anij ej juon Anij in lọmọọr. Iar loe im iar roñ aer kūr ñan eō bwe in itok bwe in lọmọọren er. Rainin Anij ej pād wōt im ej juon ri lọmọọr ñan lọmọọren eok im kōrọọl eok jān lokjak eo kwōj lokjak kake im eñtaan eo aṃ im nañinmej ko rej waḷọk im jej jetñaak im jej eñtaan kaki raan im boñ. Iien otemjej Anij ej loe im epojak kōn ke Baibōḷ ej ba lo bwe Jeova ejjab maroñ bwe en jab maroñ in lọmọọr, epojak bwe en lọmọọren eok jān eñtaan eo aṃ. Ear lọmọọren ro nejin Israel im ear kadiwōjḷọk er jān eñtaan kōn ke ekar loe. Im jibboñōn in ak raelepen rainin Anij ej loe. Ej lo eok im ejeḷā eñtaan eo aṃ. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Men eo kein karuo, inaaj wanlaḷtak wōt, iban bōk kōj ilo juon iien eo eḷap im aetok. Ak eñin bwe jen itok bwe jen roñjake, im jen itok bwe jen kile wōn Anij eo emaroñ in solve problem ko ad. Emaroñ in bōkḷọk problem ko ad jabdewōt iien, ilo minit, ilo second, ilo iien eo kwōj inepata, im ilo iien eo kwōj wanlaḷḷọk, im ilo iien eo kwōj jetñaake juon men eo epen. Eḷaññe kwōnaaj reiḷọk ñan Anij kōn ke ej loe im kūr ñan e, enaaj lọmọọren eok im bōktok eok jān ijo kwōj lo eñtaan ie. Hallelujah. Men eo kein karuo ikōṇaan bwe jen lale ilo raelepen rainin, ilo eoon 9. Hallelujah. Ikōṇaan bwe jen lale eoon 9. Baibōḷ ej ba, men eo kein kajuon ej ba, ear loe, ear loe im ej lo kōjro rainin. Ñe ear lo ro nejin Israel, ej lo eok im ej lo eok kōn problem ko ak jabdewōt wāween ko me kōjro ej jetñaaki ilo mour. Eoon 9. 3 im 9. Ej ba, iar roñ an armej ro kūr, an armej ro kūr bwe in jipañ er, im ij lo an ri Ijipt ro keeñtaan er, bwe in, joḷọk bōd, ej ba, iar roñ an armej ro kūr bwe in jipañ er, im ij lo an ri Ijipt kanooj keeñtaan er. Ekwe raelepen rainin men eo kein karuo. Anij ear roñjake ainikien ro nejin Israel ak ri Israel ro. Rainin Anij ej roñjake ainikieṃ iien otemjeḷọk. Kwōj nejin im kwe eo kaurōk. Kwōj men in kōṃanṃan eo an. Im eban kōtḷọk bwe kūr eo aṃ ilo aṃ kūr ñan e kōn aolep aikuj im ban im ṃōjṇọ ko aṃ, Baibōḷ ej ba ej roñjake. Ej roñjake. Aiseia 59:1 ej ba, koṃwin jab ḷōmṇak bwe Irooj eṃōjṇọ ñan an lọmọọren koṃ im ejjab jarroñroñ ñan an roñjake ami kūr ñan e bwe koṃwin en jipañ koṃ. Ejjab jarroñroñ. Ewōr jet iien kwōmaroñ kūr ñan ro jeraṃ, ro ṃōttaṃ, ñan ṃaṃa im baba, ñan baaṃle eo aṃ, ak remaroñ in jab roñjake. rej roñroñ, jet iien rej jab kōṇaan. Kwōmaroñ ba limen, ḷemen, ia kwōj jipañ. Rej jerjer wōt im etal jān eok, rej jab kōṇaan roñjake eok. Jekdọọn mama im baba, jekdọọn eo epaake eok, im jekdọọn eo ej itōn bōro ippaṃ, ak ñe eban kōṇaan roñjake eok, ejerjer im ilọk jān kwe im jab kōṇaan roñjake eok. Ak eḷapḷọk jān armej, eḷapḷọk jān men ko ilo mour in im rej jab kōṇaan roñjake kōj, Anij ej roñjake, ej roñjake ainikiōṃ. Ta eo kwōj ṃōjṇọ kake, kūr ñan Anij bwe en jipañ eok. Ej roñjake. Ñe ear roñjake ro nejin Israel, armej ro doon, ej roñjake kōn ke kwōj ro nejin. Ear kōṃanṃan kōj im eban kōjekdọọn mour ko ad im eban kōjekdọọn kōj. Ej ba, iban likūt koṃ bwe koṃwin make iaami. Im jej jab make iaad, meñe ro jerad im ṃōttad, ro nukur im repaake rej kōtḷọk kōj bwe im jej ba, o, imake iaō. No, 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 no. Kwōj jab make iaam. Kwōj jab make iaam. Epojak iien otemjej bwe en roñjake ṃōjṇọ eo aṃ im epojak bwe en roñjake eok bwe en jipañ eok kōn aikuj eo aṃ. Kwōj jab maroñe. Men eo armej eṃōṇe, Baibōḷ ej ba, Anij emaroñe. Anij emaroñe. Ewōr jete Anij ej eṃṃan ñan e aolep raan, minit im second? En ba amen. Amen. Ej eṃṃan ñan kwe, im ej eṃṃan ñan ña, im eban kōtḷọk, im eban pinej lọjilñin in jān an roñjake ainikien ro nejin. Epojak iien otemjeḷọk bwe en roñjake ta eo kwōj inepata kake im ta eo kwōj kōṇaan bwe en jipañ eok. Pojak ilo jibboñōn in rainin, itok ñan Jisōs im enaaj kōrọọl eok. Ñe kwōnaaj itok ñan ijin im ba, Irooj, Irooj, ij aikuj eok bwe kwōn kōrọọl eok im kaanemkwōj eō bwe in juon ri-jerbal eo ej wōnṃaanḷọk wōt im jab ebbeer, ak in kijenmej, Irooj enaaj roñjake eok im kōṃṃan bwe kwōn wōnṃaanḷọk wōt im jab ebbeer. Hallelujah, nōbar eok Jisōs. Epojak ñan eok ilo jibboñōn in ak raelepen rainin ñan roñjake ainikien kūr eo aṃ. Kwōj kūr ilo būruōṃ. Armej remaroñ in jab loe, ak kwōj kūr ilo jibboñōn in ak iien otemjeḷọk ej loe. Kwōmaroñ in make iaam im kūr im ba, Irooj, ij aikuj eok bwe kwōn jipañ eō. Ejjeḷọk kajjitōk ke enaaj roñjake. Enaaj jipañ eok kōn aikuj eo aṃ. Hallelujah. Ejjeḷọk men emān ñan Irooj. Men eo kein kajilu ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kake ilo jibboñōn in im emaroñ in kaalikkar ñan kōj kōn juon bwebwenato eṃṃan ekabwilōñlōñ eo ear kaalikkar wōn Anij im ḷōṃarein jilu. Juon bwebwenato eṃṃan ikōṇaan bōktok ñan kōj ilo jibboñōn in. Jaar roñjake kōn bwebwenato in ro nejin Israel an kwaḷọk ke Anij ekar lo er im ekar roñjake. Ak ikōṇaan wanlaḷtak wōt ilo bwebwenato in kein karuo ñan kaalikkar ñan kōj kōn ta eo ear waḷọk ñan eṃṃaan rein jilu, Jedrak, Mijak im Abednego. Jet eṃṃaan ro raar kajoor, raar peran, im raar jab jenliklik, raar jab mijak ta eo enaaj kar waḷọk ñan er. Kōn ke raar jeḷā ke ewōr juon Anij eo rej aikuj in kūr ñan e, im enaaj lomaren er jān kijeek eo ekajoor. Hallelujah. Juon bwebwenato eṃṃan ekōppeḷpeḷ jān pija ko kwōj bōk aṃ iien im kalimjeke ilo mour in. Pija in Jet Li, pija in Bruce Lee, pija in Philippine ko, pija in China ko, pija ko rej tōl kōj ñan mej im ñan jako indeeo. Ak juon bwebwenato eṃṃan im eḷaññe kwōnaaj riiti im liñare, kwōnaaj lo juon pija eo eṃṃan im eaiboojoj eo emaroñ in kakajoor mour eo aṃ im kōṃṃan bwe kwōn jab ebbeer im kwōn jab kōṃṃan bwe kwōn jab mijak ilo aṃ kōṃṃane jerbal eo an Irooj. Ewōr ke iien kwōj mijak kōn elōñ men ko ilo mour in? Ewōr ke iien kwōj mijak kōn ta ko rej ba ñan eok im rej kalelñọk eok? Emaroñ ilo jikin jerbal eo aṃ, ak emaroñ ilo jikin jikuuḷ, ak emaroñ in jabdewōt jikin ippān ro jeram, remaroñ ba ij apdeok. Āinwōt juon eban kwaḷọk kōn gospel eo, ta ṇe kwōj ba? Jab mijak. Ḷōṃarein ear ejjeḷọk mijak ippāer. Ear wōr kajoor, ear wōr peran kōn ke raar lōke Anij im raar jeḷā ke Anij enaaj lọmọọren er jān kijeek in. Amen. Ewōr ke kain ṇe jidik aibōj? Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan arro lukkuun lale bwebwenato in. Eṃṃan im ekōppeḷpeḷ eo emaroñ in kaalikkar ñan kōj ilo raelepen rainin im kwaḷọk wōn Anij. Kwaḷọk wāween ad jerbal ñan Anij eo ear kāālōt eok im ear kāālōt eō bwe kōjro en mour im jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk, kwōjeḷā bwebwenato in im kwōnaaj ālikḷọk ippa. Maroñ in jab ba ke inaaj ba ñan ro jet im rej jab meḷeḷe. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan bok in Daniel. Daniel 3 im 16. 3 jebta im 16 kōn bwebwenato in. Lukkuun roñjake kōn ḷōṃarein jilu an waḷọk Kiiñ Nebukadnezzar. Ear kōṃṃane juon an anij. Ear kōpooje anij eo an im kōṃṃan bwe armej otemjej ren itok im badikdik ñan e im kabuñ ñan e. Juon anij eo ej roñroñ. Juon anij eo ejjab loḷọk jān kanke. Ej juon annañ im ebar lo eok, ebar lo aṃ ṃakūtkūt turin. Juon anij eo ejjeḷọk an eopiin ak ejjeḷọk an kajoor eban kōṃṃakūtkūt kanke ej annañ. Ej āinwōt aḷaḷ in. Ejjeḷọk tokjān im ejjeḷọk men eṇ emaroñ in kōṃṃane. Ej āinwōt anij eo an Kiiñ Nebukadnezzar. Ear kōṃṃane juon anij gold. E gold im erabōlbōl im eṃṃan. Ear kōṃṃan bwe armej ro ren badikdik ñan e. Ak ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kōn ḷōṃarein jilu ta eo ear waḷọk ñan er. Kōn kakien in ear waḷọk bwe eḷaññe jabdewōt eo eban kabuñ im badikdik ñan anij in naaj bōke im joḷọk ñan lowaan ta? Kijeek eo ekajoor 7 alen. Ekajoor juon men eo ekaamijak. Ñe kwōpojak bwe kwōn ioon juon men ekaamijak im kwōj roñ, kwōj jinoin im lōḷñọñ, kwōj jinoin im wūdiddid im mijak. Ta eo enaaj waḷọk? Ñāāt in enaaj bōk jikin? Ñāāt eo epojak bwe en bōk jikin? O, ilukkuun lōḷñọñ, ilukkuun mijak. Rej pojak in kōṃṃane juon men ñan kōj ri-Ṃajeḷ. Rej pojak in kōṃṃane juon men ñan kōj armej ro an Anij. Ta eo imaroñ in kōṃṃane? O, juon bwebwenato eṃṃan. Juon bwebwenato ekōpeḷpeḷ. Juon bwebwenato emaroñ in katakin kōj im kōṃṃan bwe jen jeḷā wōn eo jej mour im jej jerbal ñan e im enaaj kijeer kōj jān ta eo enaaj waḷọk ñan mour ko ad. Hallelujah. Ekwe bwebwenato in eṃṃan. 3 jebta, 16 eoon laḷtak. Ej ba, Jedrak, Mejak im Abednego raar uwaak im ba, O kiiñ, kōm jāmin kajjioñ in jojo imaroñ ñan kōmjel make. Bwe eḷaññe anij eo kōmjel ej jerbal ñan e emaroñ in lọmọọren kōm jān kijeek eo im jān kajoor eo aṃ, innām enaaj lọmọọren kōm. Bōtaab meñe ejāmin, O kiiñ, kwōn jeḷā. Kwōn jeḷā. Jeḷā bōd. Inaaj bar riiti. Bōtaab meñe Jedrak, Mejak im Abednego raar uwaak im ba, O kiiñ, kōm jāmin kajjioñ in jojo imaroñ ñan kōmjel make. Bwe eḷaññe anij eo kōmij jerbal ñan e emaroñ in lọmọọren kōm jān kijeek eo im jān kajoor eo aṃ, innām enaaj lọmọọren kōm. Bōtaab ñe meñe ejāmin, O kiiñ, kwōn jeḷā bwe kōmjel jāmin kabuñ ñan anij eo aṃ. Amen ke? Kōm jāmin kabuñ ñan anij eo aṃ. Anij eo ejjeḷọk an maroñ, anij eo ejjeḷọk an kajoor, im ejjeḷọk men emaroñ in kōṃṃane. Im jān bwebwenato in mour in an ḷōṃarein, ikōṇaan bwe jen lale ilo 29 eoon. Jān ta in im ḷōṃarein raar kōjekdọọn ainikien kiiñ eo. Kwōjeḷā ñe jej kōjekdọọn, ewōr juon kaje enaaj waḷọk. Im juon kaje ñan armej rein, jabdewōt eo eban kabuñ ñan anij eo enaaj joḷọke ilo kijeek. Jān mour in an ḷōṃarein ilo aer kar jab roñjake im pokake im kabuñ ñan anij eo an Kiiñ Nebukadnezzar im roñjake im pokake ainikien, ta eo ear waḷọk? 29. Kiiō ij kwaḷọk aō naan in jiroñ bwe jabdewōt ri-aelōñ ak bwij ak kajin ko renaaj kōnnaan naan ṇae Anij in an Jedrak, Mejak im Abednego, naaj ṃan er, tōmakli er ānbwinnier im kọkkure ṃōko iṃweer. Ejjeḷọk bar juon anij emaroñ kōṃṃan iaḷ in ta ṇe? Iaḷ in lọmọọr. Jān mour in an ḷōṃarein im aer ba ñan kiiñ eo an Kiiñ Nebukadnezzar im ba, kōm jāmin kabuñ ñan anij eo aṃ, meñe kijeek in im meñe juon men in kọkkure im kaamijak, ak kōm jāmin kabuñ ñan anij eo aṃ. Erjeḷā kwaḷọk wōn Anij. Wōn Anij ekajoorḷọk jān Anij eo an King Nebuchadnezzar? Ñe naaj kōṃṃane, naaj bōke im joḷọk. Ḷōṃarein raar bōke er im joḷọk ke raar jab pokake. Raar jab pokake, raar bōkḷọk er ñan kijeek eo. Anōñanō 7 alen, im joḷọk im kwōjeḷā armej ro raar bōkḷọk ḷōṃarein ñan kijeek in, raar bwil joñan an kajoor kijeek eo. Ak kwōjeḷā ḷōṃarein jilu, kōn aer kwaḷọk ke ejjeḷọk Anij āinwōt Anij eo rej mour im rej jerbal ñan e, ekar wōr juon men in bwilōñ raar lo ilo kijeek eo. Kiiñ in eḷak kalimjeke, ear lo ḷōṃarein ak rej jab bwil. Im ear lo juon ippāer ijin. Im ear bwilōñ. Ta ṃool ke jab jilu armej eo jaar joḷọk, koṃ ar joḷọk er ke? Raar ba jilu, ak iḷak lo emān. Enjeḷ in Anij, enjeḷ in kōjparok. Ear kōjparok er bwe en kaalikkar wōn Anij ekajoorḷọk jān Anij eo an King Nebuchadnezzar. Wōn eo kwōj jerbal ñan e? Anij in lọmọọr. Enaaj lọmọọren eok im kōjeer eok jān eñtaan im jorrāān ko repojak in waḷọk im buñut mour ko arro. Amen ke? Ejjeḷọk, im men eo kein kajilu ej ba, ejjeḷọk bar juon Anij emaroñ kōṃṃan iaḷ in lọmọọr āinwōt in. Ejjeḷọk juon im Baibōḷ make, Anij make ej kaalikkar ke, ejjeḷọk juon Anij ijellọkū. Ejjeḷọk juon Anij ijellọkū. 39 ak Duteronomi 4 im 39 ej ba, innām rainin, koṃwin keememej men in, im jab meḷọkḷọk Irooj ej Anij in lañ, im ejjeḷọk bar Anij ijellọkun. Ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkun. Meñe King Nebuchadnezzar ear kajjioñ kōṃṃan bwe armej ro ren kabuñ im badikdik ñan anij eo an, ak ḷōṃarein jilu raar wanlōñtak bwe ren kaalikkar wōn eo rej mour im rej jerbal ñan e im kwaḷọk ke ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkun Anij eo an Shadrak, Meshak im Abednego, ej Anij eo arro rainin. Im eban jeṃḷọk. Im eban likjab jān mour ko arro. Im Anij make ej ba, innām rainin koṃwin keememej men in, im jab meḷọkḷọke. Irooj ej Anij in lañ im laḷ, ejjeḷọk bar Anij ijellọkun. Rainin, ebwijin anij. Ebwijin anij ilo laḷ in. Im enaaj armej aikier im ḷameier. Im rej jab pād im jeḷā ke ewōr juon Anij. Wōn eo en kwaḷọk kōn Anij im ba ewōr juon Anij emour, ñe eban kwe im ñe eban ña, eban waḷọk. Jerbal eo arro, ḷōṃarein raar jab mijak, raar jab kāliktak. Kwōmaroñ in kwaḷọk im reṃwiid ba, ñe wōn ṇe kwōj kōnono ñan e? Ijaje ñe eṃ aṃ tōpar kain armej rot in. Ijaje wōn ṇe, ejjeḷọk bar Anij ijellọkun Anij eo ña ij mour ñan e. Kwaḷọk im jab mijak. Kwaḷọk ke ewōr juon Anij im ejjeḷọk āinwōt. King Nebuchadnezzar ear kate im ear ḷōmṇak ke anij eo an im ear kōṃanṃan im aiki, eñin Anij eo enaaj lọmọọren er. Ak ear jab. Ear loe. Im eñin ej ba, ejjeḷọk bar juon Anij. Ejjeḷọk bar juon Anij emaroñ kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Eñin Anij eo kōjro ej mour ñan e rainin. Enaaj kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan eok. Ñe kwaar kabuñ im ñe kwaar jetñaake elōñ men ko reppen ilo mour in, eñin Anij eo. Im eḷaññe ewōr men ko kwaar ṃadjaki im kwaar jab bōk iien ilo Anij, ekwe eñin Anij eo. Rainin armej rej pukot jipañ ilikin Anij eo me ej kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Ilo iien nañinmej, ilo iien ṃōjṇọ, rej pukot jipañ ilikin jipañ eo an Anij. Ak Anij emaroñ e, kōnke ejjeḷọk men epen ñan e. Hallelujah. Nōbar eok Irooj Jisōs. Rainin, koṃwin keememej men in im jab meḷọkḷọke, Irooj ej Anij in lañ im laḷ, ejjeḷọk bar Anij ijellọkun. E wōt. Anij ke ekaṃo. Anij ejjab kōṇaan bwe kōjro en bar kabuñ ñan bar juon anij. Ekōṇaan wōt bwe jen kabuñ ñan e. Kōnke eo ear pepeik eok, ear pepeik eō. Ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ, e Anij ekar likūt eok ilo laḷ in im likūt eō kōn wōr wūn. Bwe kōjro en kwaḷọk ke e wōt Anij, ejjeḷọk Anij āinwōt. Ñe eban kwe im eban ña ñan tilmaake gospel eo im kwaḷọk ke ewōr juon Anij ekajoor, wōt im kajoor, im ekajoorḷọk jān anij ko ilo mour in. Kōjro ej aikuj in kwaḷọk rainin ke e wōt Anij ilo arro jab mijak, jab ebbeer. Kwōmaroñ in kwaḷọk ilo jikin jerbal eo aṃ im ba ewōr juon Anij emour. Kwaar jeḷā ke Anij eo ear kāālōt eok ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ, eo ear pepeik eok. Kwaar jeḷā ke ekar likūt eok ilo pepen in. Ñe kwōnaaj kwaḷọk, enaaj jokwe im pād ilo būruon im enaaj keememeje im kwōnaaj jar kake. Amen ke? Ilo jikin jerbal ko ad. Im men eo kein āliktata, Amen. Ak ikōṇaan ṃōj in lale mour eo an Daniel. Ta eo ear waḷọk ñan Daniel? Ear bar waḷọk juon kakien. Ear waḷọk juon kakien ñan armej ro. Bwe eḷaññe ej elōñ renaaj kajjitōk ippān anij raṇ im ippān armej kōn jabdewōt men, naaj bōke im joḷọk ñan lowaan ta eo? 20 ḷaiōọn. Naaj bōke im joḷọke. Koṃ jeḷā ḷaiōọn kaṇe relej. Reṃōrō. Im jabdewōt eo eban pokake, im enaaj kōṃṃan ñan kōṇaan eo an, naaj bōke im joḷọk ñan lowaan 20 ḷaiōọn eo. Ijo men in mour ko rekajoor im relej. Eṃṃan, ikōṇaan bwe kōjro lale bwebwenato in. Daniel 9 jebta. Daniel 9 jebta im 11. Ri-Israel ro otemjej. Daniel 6 im 19 eo laḷtak. Jen roñjake kōn bwebwenato in kōn Daniel. Ej ba, ke ej oraantak, kiiñ eo ear ruj im kailḷọk ñan roñ eo. Ke epaake ear ikkūr ilowaan uwōta im ear ba, Daniel ri-karijeran Anij emour. Anij eo kwōj tiljek ñan e, ear maroñ ke lọmọọren eok jān ḷaiōọn kaṇe? Im Daniel ear uwaak im ba, O kiiñ, ejjeḷọk ijellọkūṃ. Anij ear jilkintok enjeḷ eo an im kilọñiin ḷaiōọn ko bwe ren jab ṃan eō. Unin aṃ kōṃṃan āindein kōnke ejeḷā ke ejjeḷọk ruo im ejjeḷọk bōd eṇ iar kōṃṃane ñan eok. Kiiñ eo ear kanooj eṃṃōṇōṇō im ba ren lelōñḷọk Daniel ilo waan roñ eo im raar lelōñḷọk ḷọke. Im 25 eoon ej ba, innām Kiiñ Darius ear jeje ñan ri-aelōñ ko otemjej im bwij ko otemjej im kajin ko kajjojo ioon laḷ im ba, koṃwin iọkwe koṃ, ij kakien bwe aolep armej ro ilo aelōñ kein aō ren mijak im kautiej Anij eo an Daniel. Jān ta eo ear waḷọk, Daniel ekar jeḷā. Meñe ear roñ kōn kakien eo, ak ear jab roñjake ta eo raar ba. Ta eo Daniel ear kōṃṃane, ear jar. Ear jar ñan Anij kōn ta eo im ear pojak bwe ren kōṃṃane ñan jabdewōt eo enaaj kajjitōk ippān anij raṇ im armej otemjej. Daniel ear jab roñjake im ear jab mijak, ak ear juon eṃṃaan in jar. Im men eo kein kāemān im āliktata ej ba ewōr kajoor ilo jar. Amen ke? Ewōr kajoor ilo jar. Jej lo ilo bwebwenato in. Ñe Daniel ear jab juon eṃṃaan in jar, jej tōmak ke kidu ḷaiōọn ko ren kar kañi. Ak kōnke Daniel ear jab pokake, ear jeḷā ke Anij enaaj lọmọọren im jipañe im kilọñi ḷaiōọn ko jāne. Im jān mour in an Daniel im jān kōn an kar jar, kiiñ in ear kōṃṃane juon kakien im jeje ñan aolep armej ro im bwij ko im kajin ko ilo aelōñ eo an im ear ba naan in, koṃwin, ej ba, mijak Anij im kautieje. Mijak Anij im kautieje. Im eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane rainin. Mijak Anij im kautieje ilo arro mour im ilo arro jerbal im kōṃanṃan ankilaan Anij. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Tokjān jar. Kajoor in jar ej kōrọọl kōj jān aolep jorrāān. Im ej kōṃṃan bwe jen kwaḷọk wōn Anij. Im jab pokake im roñjake ainikien laḷ in. Elōñ ainikien ko ilo laḷ in rej itok bwe ren kabbweer kōj. Im jen jab roñjake. Ak jen roñjake ainikien Anij ilo ad jar. Im ilo wāween in jej kōṃṃane, ej kwaḷọk ke jej aikuj bwe jen jeḷā mijak Anij ilo wāween rot kautieje ilo mour ko ad. kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Im eñin men ko ikar bōktok ilo raelepen rainin bwe jen roñjake ilo ad mour kab jerbal ñan e kōn Anij in arro. Anij in arro kōjro jerbal ñan e, ej juon Anij eo eṃṃan im eḷap im ejjeḷọk men eṇ epen ñan e. Jen jar. Jeova Anij Jemem ilañ, bar juon alen kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin, juon iien eṃṃan ear itok jān karōk kab pepe eo aṃ eṃṃan im eweeppān. Bwe kōmin itok jān kajjojo jikin ko aṃ ak kapijuknen ko aṃ, bwe kōmin itok bwe kōmin roñjake ilo raelepen rainin, kōmin tōmak ke ededeḷọk am roñjake im kwaḷọk ke kwe wōt Anij, ejjeḷọk āinwōt kwe. Kwōj Anij eo ej lo kōm, im Anij eo ej roñjake, im Anij eo ejjeḷọk men epen ñan e. Im ilo awa in ña ij jar im aje wōj kōm ilo raelepen rainin, bwe kwōn jouj im jipañ kōm im kakajoor kōm. Im kōṃṃan bwe kōmin jab ebbeer, ak kōmin wōnṃaanḷọk wōt ilo am kōṃṃane jerbal eo aṃ āinwōt pepe eo aṃ ñan kōm. Kwaar likūt kōm ilo pepen in bwe kōmin kwaḷọk ke kwe wōt Anij, ejjeḷọk Anij āinwōt eok. Kōm jeḷā ke laḷ in eobrak kōn elōñ anij ko. Im laḷ in im armej rej ilọk im kabuñ ñan elōñ bar kain anij ko. Ak Anij, eñin jar eo am bwe kōmin tōpar er im kwaḷọk ke kwe wōt Anij, ejjeḷọk āinwōt kwe. Im ña ij jar bwe kwōn jipañ kōm, kakajoor kōm ilo am jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Aje wōj kōm bar juon alen ilo wōt etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj, iban bōk kōj ilo juon iien aetok, kōtḷọk ñan rikaki in jemān bwe en wōnṃaanḷọk wōt jān ijin. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo raelepen rainin. Emaroñ ke jutak ippān doon. Naan eo elukkuun clear adeañ roñjake. Anij letok ñan rikaki in jemed bwe en itok im kōṃṃan bar jabdewōt men Anij ekōṇaan kōṃṃane ñan service in. Āinwōt aō ba ke ekar jab jide bwe ren pād ijin. Barāinwōt ekar jab jide bwe jen bar itok ñan ijin bwe jen roñjake būruon Anij ñan kōj. Ilo Anij ke eḷak iọkwe kōj, ej kakeememej kōj kōn elōñ men ko reṃṃan rej wōtlọk ilikin loktok eo im ej waḷọk jān armej rein an. Rikaki Will, kwōmaroñ ke itok. Rikaki in enaaj tōl kōj ilo jeṃḷọkin. Koṃṃool Irooj. Eṃṃan, ijo kwōj jutak ie kwōn būruoṃ ñan Irooj. Jete ej lukkuun tōmak ke naan eo ej ñan e en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Rainin Anij ej lotōj ak ej lowōj eok kiiō. Problem ṇe kwōj ioone, ejjeḷọk ejeḷā lowaan ṃwiin. Anij ekar jilkintok kōm bwe en kōnnaanōk eok. Ke eṃōṇōṇō in bōkḷọk eñtaan ṇe an būruoṃ. Im problem kein armej rej jab maroñ in solve e. Kwō kar roñjake ke ewōr juon Anij. Eṃōṇōṇō in kaenōṃṃan būruoṃ. Eṃōṇōṇō in kalōñlōñ eok ikijjien mour in pālele eo an family ṇe aṃ. Rainin ej aṃ. Jọteen in ej aṃ. Ilukkuun tōmak ke ṃokta jān aṃ diwōjḷọk jān lowaan ṃwiin ñe kwōnaaj ba aet ñan Jisōs, enaaj kōrḷọk eok jān problem eo aṃ. Eḷak ear jab jide bwe kwōn itok ñan ijin iien eo in. Come on, music. Ri Kristian ro, ej iien ad itok ñan Irooj im kepaak Irooj. Ña ij jab jeḷā aikuj an būruoṃ. Irooj ejeḷā. Im ṃokta jān adeañ jepḷaak jān ṃwiin, eñin unin Sunday bwe jen itok ioon Irooj. Ṃokta jān ad jepḷaak. Bōlen eñtaan eo an būruoṃ, kwō kōṇaan lo Kraist. Kwō kōṇaan obrak kōn Jetōb. Kwō kōṇaan bwe Irooj en kalōñlōñ eok. Kwō kōṇaan bwe Irooj en kōrḷọk eok. Kwō kōṇaan bwe Irooj en kakajoor eok. Kwō kōṇaan bwe Irooj en jipañ eok ilo iien in kwōj pād ilo point in ebbeer. Kwō kōṇaan bwe Irooj en kōrḷọk eok jān nañinmej ṇe aṃ. Kwō kōṇaan bwe Irooj en uñūr eok. Ejjeḷọk aō pere, Anij ej pād ioḷapād im epojak in ioon eok. Irooj koṃṃool. Anij ejjeḷọk kalijekḷọk ippān, ej iọkwe eok. Ej iọkwe eok, koṃṃool. Eḷaññe ewōr juon ijin ej pād ijin im ej jako Jisōs ilo mour eo an. Ejako kwō jañin leḷọk mour eo aṃ. Kōnke ewōr problem. Ejjeḷọk ejeḷā. Ejjeḷọk emeḷeḷe kake, Anij emeḷeḷe kake. Bōlen epen aṃ itok ñan Jisōs. Bōlen epen aṃ ukeḷọk kōnke ewōr juon men ej lukwōj eok. Bōlen jeṃdoon eo aṃ ilo laḷ in eḷap an lukwōj eok. Bōlen jeṃdoon ṇe aṃ ippān ro jarom im ro ṃōttam. Bōlen jeṃdoon ṇe aṃ ilo jọọb eo aṃ. Bōlen jeṃdoon eo aṃ ippān bar ro jet. Iien in ej aṃ jān Irooj. Ekōṇaan lowaj eok. Ekōṇaan kōṃṃan oktak ilo mour ṇe aṃ. Irooj, koṃṃool aṃ iien in Jetōb Kwōjarjar. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Ejjab ba kwōn kotak peiṃ. Ij ba kwōn itok ñan Jisōs. Jān jema kwōj pād ie. Itok ñan Jisōs, ej iọkwe. Ej iọkwe, brother, ej iọkwe. Ekōṇaan kōṃṃan oktak ilo mour. Sister, ekōṇaan kōṃṃan oktak ilo mour. Ña ij kōttar eok, Jisōs ej kōttar. Kwōṃōṇōṇō ke in ba aet, ña ikōṇaan leḷọk mour eo aō. Jouj im itok ñan ijin ṃaan. Ij kalliṃur eok ke kōm naaj jipañ eok jar. Jouj im itok. Iar baj pepe wōt ilo būruō. Bōlen ewōr men eddo ilo būruōṃ. Jouj im itok. Jab luuji iien in. Aṃ jān Irooj. Ekōṇaan lowaj eok. Ekōṇaan lowaj eok. Jouj im itok. Ij kōnono ñan ri Kristian ro. Jouj im itok. Eḷaññe ewōr aṃ aikuj ippān Irooj, jouj im itok. Hallelujah. Likūt ijin ṃaan. Aikuj ñan juon. Likūt ijo ioḷap ñan juon eo ej aikuj in Jisōs. Ña ij kōttar eok, brother. Ña ij kōttar eok, sister. Anij ej iọkwe eok. Kōnono ñan e. Iar baj pepe wōt ilo būruō. Come on, music. Something in the garden, jān Irooj. Koṃṃool aō Jisōs. Kotak ainikien. Aō koṃṃool aō Jisōs. Irooj koṃṃool. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Jouj im itok. Ri Kristian ro rej pād ijin ṃaan, jouj im kabuñ ñan Irooj. Nōbar Irooj. Kōnono ñan e. Iar baj pepe wōt ilo būruō. Iar baj pepe wōt ilo būruō. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk im bōk Jisōs bwe en aṃ Rilọmọọr? Jouj im itok. Irooj koṃṃool. Irooj koṃṃool. Million naan ko rejabwe. Koṃṃool. Aet. Million naan ko rejabwe. Kōn aō kaṃṃoolol. Koṃṃool. Koṃṃool. Iar baj pepe wōt ilo būruō. Kōjeañ kotak ainikien ilo ad jar. Kōnono kōn eñtaan eo an būruōṃ. Kōnono kōn men eo kwōj aikuji bwe Irooj en jipañ eok. Eṃōj aṃ roñjake ke enaaj uwaak eok. Ñe kwōkōṇaan bwe Irooj en bōk eok ñan bar juon level in jerbal, kōnono ñan e. Eḷaññe ewōr aer in būruōṃ ñan Irooj, kōnono ñan Irooj. Eḷaññe ewōr men kwōj eddodo kaki, kōnono ñan e, ej roñjake aṃ jar. Irooj koṃṃool. Kōmij nōbar eok Irooj, kwaikujooj. Ij kaṃṃoolol eok kōn aṃ lotok kōm Irooj. Āinwōt aṃ ba, rainin kwōj wanlaḷtak bwe kwōn letok men in aikuj ko am. Kōmij tōmak eok ke jej sustain Irooj. Kōm naaj etetal ilo ankilaan. Im kōm naaj etetal kōn anjọ Irooj. Irooj koṃṃool, kōnono ñan Irooj. Kōnono ñan e, Irooj koṃṃool. Kōnono ñan Irooj, koṃṃool. O, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Nōbar eok Irooj, kōnono ñan e, waḷọk ilo eok. Baibōḷ ej ba ej roñjake ad jar, ej roñjake ad kūr, kōnke ej iọkwe kōj. Koṃṃool. Kajjitōk ippān rūkaki rein bwe ren wōnṃaantak im jenaaj jar ippān armej rein. Ilo aer wōnṃaan wōt jar ippaṃ, tōmak Irooj. Irooj koṃṃool. Eḷaññe ewōr nañinmej, leḷọk ñan Irooj. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Kōnono ñan Irooj kōn juon būruon tōmak. Irooj koṃṃool. Kōnono ñan e. Ijo kwōj jutak ie, tōmak ke Anij ej pād ijin. Irooj koṃṃool, kwōj iọkwe kōm. Kōm ri-jolōt aṃ, ri-jolōt men ko ṃweiō. Āinwōt aṃ ba ilo jeje ko aṃ. Armej rein rej jutak kōnke ewōr kwōle ippāer. Kōnke ewōr aer aikuj Irooj. Kōmij jutak kōnke kwōj juon Anij eban riab kōn kalliṃur ko an. Im ejjab mer kaki. Kōmij kūr ñan eok awa in, kwōn eọroñ am jar. Kwōn eọroñ am jar Irooj. Kōm jab ibwiljin, kōm ri-jab wāween. Kōmij bōd ṇae eok, kōmij likjab Irooj. Ak kōn bōtōktōkin Jisōs en karreoik mour ko am. Im jipañ kōm, kwōn eọroñ am jar. Eọroñ am jar Irooj. Koṃṃool. ñan eok. Aō Irooj in kiiñ eutiej tata. Aō Irooj in kiiñ eutiej tata. Bar juon alen eklejia an Anij jen kaiboojoj ilo awa in. Etōllọkin bwe en bōk nōbar im aiboojoj im Aet, eṃool, ekwōjarjar Kiiñ in kiiñ raṇ. Ekwōjarjar ñan Irooj in irooj raṇ. Anij eo etōllọkin bwe kukwe otemjej ren leḷọk nōbar ñan e. Hallelujah. Eutiej, eutiej, eutiej jān ri utiej otemjej. Hallelujah. Aet, Irooj, kōmij wōjleṃ wōt ñan eok. Aolepen am kajoor, aolepen am ḷōmṇak. Koṃṃool kōn armej rein aṃ, koṃṃool kōn eklejia in aṃ ekar wōnṃaantak ñan jiṃṃaan. Koṃṃool kōn armej rein aṃ rekar itok. Kōm jeḷā ke ededeḷọk am obrak er kōn aṃ Jetōb. Kōm jeḷā ke men ko im eddo ko ilo būrueer kōm ar roñjake ñe kōmij kūr ñan eok kwōj roñjake jān tūroon eo aṃ Irooj. Ejjeḷọk kajjitōk ke armej rein aṃ ededeḷọk am leiñ er. Aikuj ko rekar itok kake iṃaan mejaṃ renaaj jepḷaak. Renaaj jepḷaak im bōktok aiboojoj ñan etaṃ. Kōnke ededeḷọk am roñjake. Kōnke ededeḷọk am roñjake Irooj. Koṃṃool kōn aṃ kobrak armej rein aṃ. Koṃṃool Irooj, koṃṃool Irooj, koṃṃool. Hallelujah. O Jetōb Kwōjarjar, kōto ekāāl. Aet, ṃokta jān ad jepḷaak jān in, jen jab ṃōkaj. Jen bar alen nōbar Irooj. Kaiboojoj etaṃ. Kwōj unook kōn nañinmej ñan kōm Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Āliktata, Jetōb Kwōjarjar. O, Jetōb Kwōjarjar. Aet, aet ṃool. Ṃool men in Irooj. Ejjeḷọk men eṃṃan jān kwe. Hallelujah. Kwō to ekōn. Hallelujah. Aet, jej aikuji kōkāāl. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Ilo juon ainikien edik im emera. Koṃṃool Irooj. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kaṃṃoolol Anij kōn an lotok kōj. Kaṃṃoolol e kōn juon naan jaar roñjake, jen kaṃṃoolol e kōn an itok im ioon aikuj ko an būruod. Jaar roñjake juon naan eṃṃan eo ekar itok im bar ḷōñaj kōj im kakajoor kōj im kwaḷọk ñan kōj ke Anij ej roñjake ad kūr ñan e. Ej lo eddo ko ad, būruod, ad eñtaan. Im ijeḷā ke ededeḷọk an ioon kōj. Jen kiiō kaṃṃoolol e. Ij kajjitōk bwe jen kaṃṃoolol Anij. Jar eo aṃ kiiō kwōn lelōñḷọk juon kaṃṃoolol ñan e. Ba Irooj koṃṃool kōn aṃ lotok eō. Koṃṃool kōn aṃ ioon aikuj eo aō. Ijeḷā ke ij jepḷaak im ededeḷọk aṃ roñjake. Jen jar. Irooj koṃṃool kōn aṃ kar lotok kōm. Koṃṃool kōn jouj eo aṃ. Koṃṃool kōn aṃ kar ioon kōm. Koṃṃool kōn naan eo ekar itok im bar kakeememej kōm ke kōmij jab struggle make iaam. Kōmij jab make iaam ilo am eñtaan. Ilo jerbal eo aṃ im ilo am kōṃṃan ankilaam ilo raan kein āliktata. Koṃṃool kōn karijeram ear itok im kakeememej kōm kōn ṃool in. Ke ñe kōmij pād ilo eñtaan, kwōj roñjake kōm, kwōj lo kōm, kwōj itok im kaanemkwōj kōm, kwōj itok im ioon kōm, im rainin kōm ar kōṃṃane. Koṃṃool kōn rikaki rein kōn aṃ kar jilkintok er. Koṃṃool kōn naan eo eṃṃan. Koṃṃool kōn aṃ kobrak aolep ro raar itok ñan ijin iṃaan im aikuj eok Irooj im ewōr eddo ko ilo būrueer, kwaar ioon er. Kōmij nōbar eok bwe ñe kōm jepḷaak ijin kōm meḷeḷe ke ededeḷọk aṃ roñjake jar ko am. Ededeḷọk aṃ roñjake būruōm Anij Jemem ilañ iṃaan mejaṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ministry in kwaar letok ñan rikaki rein jinem im jemem, Carmen im Will. Koṃṃool kōn mour ko aerro im family in aer im ajri rein nejier. Ij jar bwe kwōn kaḷapḷọk tōrerein ko aerro. Kōjerbal er eḷapḷọk ilo aelōñ in kiiñ eo aṃ. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk ijo kwōj kōjerbal er ñan bōktok aiboojoj ñan aelōñ in kiiñ eo aṃ. Kōmij lewōj men otemjej bar juon alen Irooj im kaṃṃoolol eok. Kōm obrak kōn kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Nōbar eok Irooj. Kōm jeḷā ke kōmij jab make iaam. Im kōm jeḷā ke ejjab kōn imminene. Ejjab ilo kōṇaan ko am make. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn aṃ pād im present ijin. Jet iien ḷōmṇak ko an armej Irooj rej itok im bōkḷọk kōm jān am ioon eok. Ak kōm jab kōṇaan pokake ḷōmṇak kein. Kōmij pokake eok Irooj. Kōm kōṇaan kaju būruōm. Hallelujah. Hallelujah Irooj. Hallelujah Irooj. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt music, kwōmaroñ ke tōl kōj ilo al in? Eṃṃan al in, ej lo eō. Ewōr juon aō ri kōṃanṃan. Kōjeañ maroñ ke al ippān doon? Ṃokta jān ad jepḷaak jān ilo ad jepḷaak ñan ijoko jikid ilo ad jutak, jen kaṃṃoolol e kōn al in. Ṃokta jān ad jar im kōjeṃḷọke. Koṃṃool Irooj. Hallelujah, reiḷọk jān e. Ṃool men in. Ṃokta jān lọñtak ko an laḷ, Anij ejeḷā kajjieer. Hallelujah. Ewōr juon ad ri-kōṃanṃan. Juon ad ri-kōṃanṃan. Aet ṃool. Ṃokta jān lọñtak ko an laḷ, Bar juon alen eklejia eo. Ewōr juon ad ri-kōṃanṃan eo iar eḷọk jān e. Ṃokta jān lọñtak ko an laḷ. Aet ṃool men in. Mour ko ad ekar pād ilo ibwidin pein. Ejeḷā wōn ñan. Ejeḷā wōn ñan. Ejeḷā aolep kōṃṃan ko. Ejeḷā kōṃṃan ko. Ej lo ñe ij jañ im limo. Ej leroñ eō. Bar juon alen jen lōñ ñan ṃaan. Ejeḷā wōn ñan. Juon men eṃṃan bwe Anij in ad ejeḷā wōn ke. Ejeḷā aolep kōṃṃan ko aṃ. Ej lo ñe ij jañ im limo. Aet Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij in ad. Etōllọk im bwe kwōn bōk nōbar im utiej im aiboojoj im nōbar jān armej rein aṃ jān kiiō im ñan indeeo im indeeo im indeeo Irooj. Āt eo etaṃ en ṃōṇōṇō wōt. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Amen. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Koṃṃool Irooj.